datang, kawan semua, mari bersama muliakan nama-Nya. Pemuda Kristiasa. Ida dané sareng sami pamekasan para truna-truni Gereja Kristen Protestan ring Bali, sané mangkin ngiring iraga ngastawa. Singgih Ratu Aji Widi sané malingga ring Kraton Suargan, Aji Widi sané sungsung titiang malantaran Putran Ratuné Ida Sang Hyang Yesus Kristus. Mawali titiang rauh umedek tangkil ring ayun Palungguh IRatu, saha matur panyuksma antuk kaledangan Palungguh IRatu sané sampun miara tur ngamertanin urip titiangé nyabran rahina, ngantos ring dauhé puniki titiang sareng sami wénten ring sajeroning karahajengan. Palungguh IRatu maicayang titiang merta bayu, sabda miwah idep, ngantos titiang nénten kakirangan merta. Ring dauhé punika, titiang jaga mabakti tur ngaluihang para paungguh IRatu. Sané mangkin titiang mapinunas dumugi ledang Palungguh IRatu pacang ngraksa titiang taler nrima atur sembah lan baktin titiangé puniki. Titiang ngungkap tur nyukserasang pangubaktin titiange puniki, wantah masrana parab Ida Sang Hyang Yesus Kristus. Amin. Titiang ngiring Sang Hyang Yesus, sane ngahayuang titiang. Manah titiang klintang liang, tan ajerih ring gegodan. Jiwan tiang da ajerih, percaya ja ring Ida. Jiwan titiang satinuja ring Ida Sang Hyang Yesus. Puji katur ring Hyang Widi, ring gumi muah ring swarga. Taler ring Putran Idane, haleluya, puji ja. Jiwan tiang da ajerih, percaya ja ring Ida. Jiwan titiang satinuja ring Ida Sang Hyang Yesus. Jiwan tiang da ajerih, percaya ja ring Ida. Jiwan titiang satinuja ring Ida Sang Hyang Yesus. Ida dane, semeton sareng sami, pamekasnyane para truna-truni Gereja Kristen Protestan ring Bali, liang pisan ring dauh sorene puniki, iraga sesarengan prasida kacunduk malih ring acara Rupaka. Titiang newek marasa liang pisan gargita ring manah, mrasidayang kacunduk ring semeton sareng sami, dumugi ring dauh sorene puniki iraga sesarengan pacang prasida tangkil ring ayun Ida Sang Hyang Widi, mabakti ring ayun Idane, tur iraga sesarengan pacang sida ngamanggihin merta rahayu lan bagia. Ngiring sane mangkin, iraga sesarengan ngastawa dumun, sadurung iraga jaga ngwacen sabdan Idane. Ngiring iraga ngastawa. Singgih Ratu, Aji Widi, Panembahan titiange sane sungsung titiang masrana parab Ida Sang Hyang Yesus Kristus, titiang sesarengan para truna-truni, padruen Palungguh Sang Hyang, sesarengan jaga nampi sabdan Palungguh Iratune, nanging sadurung titiang sesarengan jaga ngwacen Cakepan Suci tur nelebang, pinih riin lugrahang ja titiang manah sane ning nirmala, taler lugrahang titiang idep sane becik, ngantos titiang sesarengan jaga prasida nelebang sabdan Palungguh Iratune. Titiang ngastawa ring sajeroning parab Ida Sang Hyang Yesus Kristus. Amin. Sabdan Ida Sang Hyang Widi sane sesarengan jaga telebang iraga, inggih punika manut Orti Rahayu Dane Markus, paosan 12, kecape 41 rauh 44. Pacang wacen titiang sakadi sapuniki. Indik aturan anak balu sane tiwas. Risedek Ida Sang Hyang Yesus malinggih ngarepin peti aturane, Ida nletekang anake sane nyelepang jinah aturan. Jadmane sugih-sugih nyelepang jinah akeh-akeh. Raris rauh anak balu tiwas, nyelepang jinah wantah 2 rupiah. Ida Sang Hyang Yesus tumuli ngesengin parasisian Idane saha ngandika, "Tiang nuturin cening, sujatine di ayun Ida Sang Hyang Widi Wasa, aturan anake balu eluh ento liunan padang teken aturan anake lenan ento makejang. Sawiréh anake lenan ento pada maturan ulian suba ngelah lebihan, nanging anake balu ento baan tiwasne pagelahane ane patut dadi pangupajiwane ento makejang aturanga." Nah, semeton sareng sami, utaminipun semeton para truna-truni padruen Ida Sang Hyang Yesus Kristus. Niki kocap puniki cerita, inggih punika Ida Sang Hyang Yesus puniki ngaksi wenten akeh anak sane maturan jinah. Nah, Ida Sang Hyang Yesus raris manggil, nggih, manggil parasisian Idane, tumuli Ida ngraos kadi sapuniki, "Hei, cening-cening ajak makejang, mai te malu, mai malu. Ne guru bakal masatua tekenin cening. Tegarang tingalin to. Liu saja anake maturan jani. Liu anak sugih-sugih, sakewalune ada anak balu, balu buina tiwas wedin lacur. Pedasang, clektekang ento. Sujatine cen ane liunan maturan? Anake ane sugih-sugih apa anak ane tiwas balune ento?" Nah, niki Ida Sang Hyang Yesus Kristus meled Ida pacang, nggih, niki ungkap niki masatua kinten. Ida meled ngajahin parasisian Idane ngeniang indik maaturan. Tuhan Yesus memberitahukan pada murid-muridnya siapa sesungguhnya yang lebih banyak memberi, apakah orang kaya itu ataukah janda yang miskin itu. Semeton sareng sami. Yen iraga puniki nyelektek secara sekala, nah, yen iraga ningalin puniki, ya, ningalin secara sekala, sampun sinah anake sugih punika liunan maturan ten ngeten. Pasti masuk di akal. Masa pipis 2 rupiah, ya, 2 peser 1 duit, punika akeh, nika boya ja akeh. Wantah amatra punika bedik sedikit. Sakemawon aturan anake sane sugih punika, wah, luar biasa punika. Memasukkan ke dalam peti, nyemplungang ke kotake punika. Secara sekala yen iraga ningalin jelas anak sugih punika sida ngaturan akeh. Sakemawon, napi mawinan Ida Sang Hyang Yesus puniki ngraosang? Mungguing anak sane balu tiwas punika justru memberi lebih banyak. Napi mawinan? Niki nenten masuk di akal niki. Nah, semeton para truna-truni, semeton pasamuan sareng sami, sujatine Ida Sang Hyang Widi Wasa menilai, kenten raosang cara bahasa Indonesia. Mungguing aturan punika boya ja akeh kirangnyane madasar antuk napi sane kabakta kaaturan dari segi jumlah. Sakemawon Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Sang Hyang Yesus Kristus punika menilai, nggih, ngaksi manah anake sane maturan. Yen kasarang tiang nyambat, yen iraga maturan, yen iraga mempersembahkan to, boya ja kinah uang yang kita bawa, yang banyak itu yang Tuhan lihat, tetapi yang Tuhan lihat, yang lebih utama ialah hati kita. Manah iragane sujatine punika sane kacingak antuk Ida Sang Hyang Widi ritatkala iraga maturan. Elingan puniki. Sane kaping kalih, Ida Sang Hyang Widi punika nyingak napi sane dados maksud iragane, motif iragane. Yen raosang cara Bali, napi nyet iragane puniki maturan? Apa motivasi kita memberikan persembahan itu? Ida Sang Hyang Widi punika uning manah jadmane. Tuhan tahu isi hati saudara, hati kita semuanya. Nah, semeton, para truna-truni sane kasihin antuk Ida Sang Hyang Yesus Kristus, iraga puniki urip sampun patut, kita ini hidup sudah seyogianya, sudah sepatutnya kita mengucap syukur kepada Tuhan. Sudah sepantasnya kita memuliakan Tuhan. Sudah sepantasnya kita memuji Dia. Santukan Ida Sang Hyang Widi Wasa puniki sampun ngardi jagat puniki, ngardi makasami sane wenten ring jagat puniki, termasuk iraga sareng sami. Dasar iragane yening maaturan inggih punika wenten kekalih. Nah, dasar kita mengucap syukur atau memberikan persembahan kepada Allah, setidaknya ada tiga alasan menurut Daud, nggih. Puniki kakecap ring Cakapan Suci, Kidung wiadin Mazmur. Kidung 103. Nggih. Mazmur 103. Napi sane makadados dasar iragane punika memuji Tuhan, memuliakan Tuhan? Apa alasannya? Yang pertama, santukan Ida Sang Hyang Widi Wasa sane sampun ngwentenang akasa miwah pratiwi. Tuhan yang menciptakan alam ini, ya, dengan segala isinya. Sane kaping kalih, yang nomor dua, santukan Ida Sang Hyang Widi Wasa malantaran Ida Sang Hyang Yesus Kristus sampun nebus iraga. Nebas sahananing dosan-dosan iragane. Ngantos iraga nenten malih keni pasisip sane kawastanin maut. Oleh karena Allah di dalam Tuhan Yesus telah menebus kita, menebus segala dosa-dosa kita. Nah, niki alasan sane kaping kalih, napi mawinan iraga patut mengucap syukur. Nah, sane mangkin kaping tiga. Santukan Ida Sang Hyang Widi Wasa punika mayasin idup iragane, mayasin urip iragane. Nganggen mertan-mertan Idane. Allah mendandani hidup kita dengan segala kebaikannya, dengan segala berkatnya. Tuhan memberikan kita rahmat, Tuhan memberikan kita hikmat. Nah, yening asapunika kawentenannyane, napi kekirangan malih? Ten wenten kekirangan napi-napi malih, sampun jangkep punika. Bayangkan, kita diingatkan, kita diciptakan oleh Dia. Kita diingatkan, dosa kita sudah diampuni. bebas dari hukuman maut. Yang ketiga, setiap hari Tuhan mendandani hidup kita, membekali hidup kita dengan segala berkat-berkat-Nya. Luar biasa, bukan? Iraga patut bungah ring manah. Nah, niki makatiga dados unteng napi mawinan iraga patut maaturan, memberi persembahan syukur kita. Nah, boya ja wantah malantaran arta brana, tidak hanya melalui uang ataupun harta benda, kita memberi persembahan kita. Nanging taler, niki penting. Cakepan Suci taler memberitahukan Anda dan saya bahwa kita harus mempersembahkan hidup kita. Begitu bukan? Dalam Roma 12. Iraga puniki patut ngaturang sikian iragane, mangda dados aturan sane urip, sane hidup. Mempersembahkan diri kita, hidup kita, untuk menjadi satu persembahan yang hidup dan berkenan kepada Tuhan. Nika. Hidup kita, dewek iragane ini, diri Anda, segala kehidupan Anda, pepineh, kekuatan, tenaga, waktu, dan lain sebagainya, punika makasami patut anggen iraga maaturan ring ayun Ida Sang Widi. Nah, semeton, para truna-truni sareng sami, nenten ja iwang, yening iraga sesarengan meled dados anak sugih. Tidak salah jikalau saudara ingin menjadi orang kaya. Nenten ja iwang yening iraga sesarengan meled dados anak dueg. Tidak salah kita menjadi orang yang pandai. Nanging elingang, mari ingat. Yening disubane iraga sugih, yen disampune iraga raris dueg, sampunang lali ring ayun Ida Sang Hyang. Sane mapaica punika makasami. Kenten? Yening iraga sampun dueg, nah, sampunang raris kaduegane punika, sampunang kawiriane punika salah kagunayang, sampunang anggena nguluk-nguluk anak ane belog. Oh, kenten? Santukan akeh, akeh sampun wenten bukti, contoh, pati kaplug anake melajah, ya, belajar setinggi-tingginya, setelah menjadi pintar, kepintarannya disalahgunakan. Menyalahgunakan kepintaran. Nah, nika, sampunang salah ngunayang kaduegan. Kenten. Nah, semeton sareng sami, sakadi gendinge Eda Ngaden Awak Bisa, minab semeton sareng sami sampun uning nggih. Eda ngaden awak bisa, depang anak ke ngadanin. Geginane buka nyampat, anak sai tumbuh luhu. Ilang luhu boke kata, wiadin ririh liwenu peplajang. Nah, sakadi anake sane nyampat, seperti orang yang sedang menyapu, menyapu kotoran yang banyak. Yadiastu iraga sai nyampat, rajin nyampat, luhune boke punika jeg pasti kari wenten. Serajin apapun kita menyapu, membersih-bersih, pasti ada saja debu, kotoran yang masih tertinggal, sehingga harus disapu lagi. Nah, niki artine, iraga nenten ja pacang rered-rered wiadin nenten pacang suud-suud melajah, melajahing dewek, mangdene iraga dados anak ririh, supaya menjadi orang yang pintar. Nah, sakadi wau, elingang, yening sampun raris dueg, sampunang nyalahgunayang kaduegane, anggona melog-melog anake sane sampun belog. Jangan salah menggunakan kepintaran, ya, merusak orang yang sudah menderita, menghancurkan orang yang sudah susah hidupnya. Sakemawon, iraga patut ngunayang kaduegan iragane punika masrana aturan, nganggen aturan pabuat kaluihang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Anda, para truna-truni Gereja Kristen Protestan di Bali, adalah generasi milenium. Generasi yang harus menunjukkan kegesitan, kelincahan, harus menunjukkan prestasi ala milenial, ala milenium. Silahkan maju. Kejar cita-cita Anda, bangun kehidupan Anda, namun ingat, ketika segala sesuatu yang saudara cita-citakan, saudara raih, ingat, semuanya itu adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin, saudara-saudara. Jadi, Tuhan Yesus mengingatkan kita semua bahwa kita harus mengucap syukur tidak hanya melalui harta benda yang kita punya, tetapi kita mengucap syukur dalam segala hal, dengan segala kekuatan, dengan segala kehidupan kita. Asapunika sabdan Ida Sang Hyang, dumadak semeton sareng sami prasida ngresepang, tur Ida Sang Hyang ngamertanin. Amin. Saudara, rekan-rekan pemuda, dan sidang jemaat sekalian, mari kita teduhkan hati kita sekarang, kita menaikkan doa-doa permohonan kita. Ya Allah Bapa Sorgawi di dalam Tuhan Yesus, kami bersyukur kepada-Mu oleh karena hidup kami ini Tuhan dandani dengan beragam berkat-berkat-Mu. Tuhan mendandani kami oleh karena Tuhan menghendaki agar kami memiliki hidup yang bernilai. Tuhan mengampuni kami agar kami semua dapat juga hidup saling memaafkan satu dengan yang lain. Tuhan memberi kepada kami karunia, hikmat, dan rahmat, agar olehnya kami memiliki senjata kekuatan untuk dapat bekerja melayani. Sungguh Engkau adalah Allah yang baik. Kami bersyukur kepada-Mu. Selama kami masih hidup, ya Allah, kami tidak ingin menyia-nyiakan kesempatan yang ada. Kami ingin bergerak maju untuk membangun gereja Tuhan, membangun persekutuan kami, membangun kehidupan kami pribadi lepas pribadi, membangun kehidupan masyarakat luas, bahkan bangsa dan negara kami. Kami sadari, ya Tuhan, ini tidaklah mudah bagi kami. Namun Tuhan telah berjanji menyertai kami kapan pun, di mana pun kami berada. Bahkan melalui kuasa Roh Kudus-Mu, Engkau selalu siap mendampingi kami. Kami bersyukur, ya Tuhan, dan kami sungguh senang setiap kali mengingat janji-Mu ini, dan janji-Mu inilah menjadi pengharapan kami. Mohon Bapa di surga, berkatilah kami, generasi muda gereja-Mu. Berkati kami semua ketika kami membangun persahabatan, membangun persekutuan, mengambil peran di dalam aktivitas sinode kami. Demikian pula ketika kami bergandengan tangan secara oikumene membangun gereja-gereja Tuhan. Bapa di surga, sanggupkanlah kami berperan dengan baik. Segala bentuk kemampuan yang kami punya, kami mau suguhkan, kami mau persembahkan untuk membangun, mewujudkan hal-hal yang baik. Di dalam situasi yang relatif sulit seperti sekarang ini, wabah virus corona masih melanda dunia ini, yang memunculkan begitu banyak dampak terhadap kehidupan masyarakat luas, termasuk gereja Tuhan, bahkan keluarga, serta pribadi-pribadi kami. Bapa di surga, kami tidak undur dari kenyataan ini. Justru kami mau belajar bahwa di tengah-tengah masa sulit ini, kami harus mempersembahkan hidup kami untuk dapat mengatasi segala kesulitan yang ada dan tetap membangun gereja Tuhan. Yalah Bapa yang baik, di hati kami masing-masing, anak-anak muda-Mu, banyak yang kami rindukan, banyak yang kami harapkan. Ada banyak bentuk cita-cita kami. Tuhan, bersama-Mu sajalah kami mau menggapai segala harapan kami. Kesuksesan kami, keberhasilan kami ada di tangan Tuhan. Namun, Bapa di surga, tolonglah kami supaya kami terus kuat memegang iman kami, betapapun banyaknya godaan yang menerpa kami. Kami berjanji bahwa kami mau setia, setia mengikut Engkau, Bapa di surga. Oleh karena kami sudah menerima keselamatan hidup kekal melalui pengorbanan Tuhan Yesus Kristus. Bapa yang baik, kami lagi sekali mohon berkat-Mu, mohon pemeliharaan-Mu atas kehidupan persekutuan pemuda kami, Kristiasa GKPB ini. Karena di sinilah Engkau memanggil kami untuk bergandengan tangan, membangun Sinode GKPB, membangun gereja Tuhan, dan membangun kehidupan kami pribadi lepas pribadi. Terima kasih Bapa, inilah doa permohonan kami yang tentu tidak lengkap, tidak sempurna ini. Dengarkanlah Bapa di surga, suara hati kami masing-masing, anak-anak muda-Mu. Bahwa di dalam nama Tuhan Yesus, kami akan mendapatkan kepastian jawaban, dan inilah keyakinan kami. Kami berdoa, mengucap syukur di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Semeton, para truna-truni sareng sami, semeton pasamuan sane katresnain antuk Ida Sang Hyang Widi, iraga pacang muputang pangubaktin iragane puniki, ngiring iraga sesarengan mangkin nunas mertan Ida Sang Hyang Widi. Sutresna rahayu saking Ida Sang Hyang Widi Wasa Sang Aji, saking Ida Sang Hyang Yesus Kristus Sang Putra, malantaran Ida Sang Hyang Roh Suci, tedun ring pantaran semeton sareng sami. Kasih karunia Allah dan damai sejahtera dari Tuhan Yesus Kristus yang melampaui segala akal, melalui persekutuan Roh Kudus, menyertai saudara sekalian saat ini sampai selama-lamanya. Amin.